Hola YouTube, ¿qué tal? Yo soy Neshudo y en este video les voy a enseñar a obtener ringtones, bueno, tonos mejor dicho, totalmente gratis y de manera legal para el iPhone. Ok, desgraciadamente este tutorial solo es para los usuarios de Mac, luego hago otro para Windows y pues el único requisito que necesitan es tener GarageBand en su Mac y ya tener la canción que quieren pasar a tono en iTunes. Eso es todo. Ok, entonces empecemos. Primero abrimos GarageBand y vamos a crear un nuevo proyecto. Si no les aparece esto al principio, nada más le dan archivo y nuevo proyecto y les debe aparecer esto. Ok, creamos nuevo proyecto. Guardar como, póngale como ustedes quieran, yo le voy a poner ringtone. Guárdenlo donde quieran. Yo tengo una carpeta que se llama ringtones y ahí lo voy a guardar. Entonces le vamos a dar a crear. Aquí, esto no le hagan caso. Y pues le damos a crear. Ya que sea reemplazar. Ok. Podemos cerrar esto. Y aquí lo que vamos a hacer es exportar nuestra canción de iTunes. Bueno, la canción que queremos convertir a tono desde iTunes. Para eso le vamos a dar clic aquí. Y aquí nos van a aparecer todas las canciones que tenemos en iTunes. La podemos buscar así, de forma manual. Pero más fácil, vamos a darle clic abajo. Y aquí van a escribir el nombre de la canción que ustedes quieren. No sé cuál puedo volver tono. Vamos a poner Billie Jean de Michael Jackson. Aquí está, Billie Jean, Michael Jackson. Ustedes seleccionan la que quieren. Y la van a arrastrar acá. Los va a convertir. Bueno, va a convertir la canción a tono. Bueno, perdón, a proyecto de GarageBand. Y la vamos a pasar al principio. Aquí. Ok. Ahora, lo que tenemos que hacer es, como el tono no puede durar más de 20 segundos, tenemos que establecer de dónde a dónde queremos que suene. Para esto le vamos a dar clic aquí. Y nos va a aparecer este recuadro amarillo. Esto de aquí, bueno, este rectángulo amarillo, esto de aquí es lo que marca dónde va a iniciar el tono. Y esto de acá es lo que marca dónde va a acabar. Ustedes lo pueden poner donde ustedes quieran, pero yo quiero que suene desde el segundo 0 hasta el 20. Entonces nada más lo voy a mover hasta el 20. Recuerden que no debe durar más de 20 segundos, si no cuando lo quieran convertir a tono, GarageBand les va a decir que lo deben ajustar y bueno, si le dan clic a ajustar, automáticamente lo ajusta. Pero bueno, una vez que ya tengan marcado de dónde a dónde quieren que suene, le van a dar a compartir y enviar tono a iTunes. Okay, se esperan y iTunes se debe abrir después, ya que se haya convertido, y va a empezar a sonar su tono. Perdón, y va a empezar a sonar su tono. Ok, ahora es muy sencillo lo que tienen que hacer. Para transferir el iPhone, nada más conecten su iPhone. Ok, aquí se van a ir a donde dice tonos. Resumen, información, aquí tonos. Y si esto está, no tiene palomita, se la van a poner y le van a dar a todos los tonos o todos tonos seleccionados. Yo lo tengo en todos los tonos y ahí están mis tonos. Aquí está ringtone. Recuerden que la canción de Billie Jean la guardamos como ringtone. Y pues ya que lo tengan, le van a dar a sincronizar. Esperen a que se sincronice su iPhone. Y bueno, pues vamos a nuestro iPhone a ver cómo quedó. Okay. Ya se terminó de sincronizar. Y ahora lo que vamos a hacer es configurar el tono y hacer una llamada de prueba. Ok, nos vamos a settings o ajustes. Luego a sounds o a sonidos. Luego ringtones o en español tono de llamada. Y aquí vamos a seleccionar el tono que creamos. Aquí está ringtone. Y cuando le den clic va a empezar a sonar, miren.
Ok. Ahora aquí ya nada más le ponen el volumen de qué tan fuerte, qué tan fuerte quieren que suene. Y pues vamos a hacer la llamada de prueba. Ok. Vamos a llamar. Entonces. Ok, ya está llamando. Y vamos a esperar a que suene. Está llamando. Ok, ya vamos a cancelar. Ok, pues yo soy Nishudo y esta fue la forma más fácil y la forma legal de obtener tonos totalmente gratis a través de GarageBand usando una Mac. Bueno, yo soy Nishudo, espero que les haya gustado y ayudado. Y pues por favor suscríbanse, se los ruego, comenten y pónganle 5 estrellas. Yo soy Nishudo y gracias.